Nyob zoo na, no yog peb mus tab laj os, mus tab laj 52 na. Nrog peb mus saib tab laj 52 ke yom, yuav pais yuav nqaij los ci noj na. Mus no ces mus txog tab laj 52 lawm os. Yuav mus yuav ntses thiab yuav nqaij os los ci noj yom, thiab yuav khoom tua qaub na. Tuaj txog no ces pom ib pawg txiv lws suav no ces nres yuav kiag tso na. Nres khaws no yog txiv lws suav, txiv lws. No yog kuv tus nyab na, wb tuaj tab laj os, tuaj tab laj 52. No ces los yuav ntses ntawm lawv no, cov no lawv twb luj tag lawm. No lawv tab tom coj los kuam nplai tib si. No ces yog kuv tus nyab wb tuaj tab laj yom, no yog cov hab muag ntses os, tab laj 52 ces zoo li no xwb tiag. Los yuav cov qha no no coj mus wb nqaij os ci na. Sab no thiab sab tom no, no ces lawv muag qe xwb. Los yuav ib taub nab xoob xais xus yom, cov no ces coj mus ua pas nab maj naus na. Ib txhia lawv nyiam xuas maj naus tiam sis kuv ces kuv ho nyiam cov no yom, laj laj tso tau kua maj naus li na. No ces wb los ntxuav ntses os, ntxuav ntses li no ces yuav muab cub. No ces kuv muab hlais, kuv mas tub nkeeg coj mus hlais lub log cas tshaj cia li hlais li no xwb na. Tiag tiag mas coj mus hlais saum lub log cas yom, no ces kuv muab cub lawm na. Muab cub ces kuv yuav nchuav nab pas rau, ib txhia tej zaum lawv tsis nyiam rau tiam sis nyob li ntawd kuv, kuv nyiam na. Cub tshooj thib ob na. No ces cub tshooj thib ob lawm os, rov qab nchuav nab pas dua. Ntawm no ces mus hlais cov ncej puab os no na, cov ncej puab os no mas yog hais tias koj muab hau noj xwb no ces tsis qab na, nws muaj zoo li tsw tsw mos los yog hais tias cov nqaij mos mos yom, tab sis yog koj muab wb ci li no no ces qab tshaj li na. Thaum muab ci tau li no lawm ces ntxim qab tshaj plaws li os, no twb yuav siav lawm. Cov no cov khoom tua qaub na. No ces ob tug lam twb los tuav lawm yom. Cov nqaij os no twb pib siav lawm ces nws hais tias tsis qab ntses li. No yog cov nqaij os siav no ces yog cov pas nab maj naus na. Ntxim qab tshaj li os. Saib no mas ntxim qab tshaj plaws li tab sis mas cia noj kiag seb puas qab na, rau qhov tias tsam ib txhia lawv txawj txawj ua lawm ces lawv hais tias yus xim mws tsis qab yom, tab sis nyob li ntawd yus ces qab tshaj plaws li na. Ob tug no ces lawv hais tias tseg rau me nyuam yaus tsis txhob ywg ntau ntau no ces ywg me me xwb, tus no ces hais tias txhob ywg tsam ib co noj tsis laib thiab no ces tsis ywg na. No ces tab tom yuav nqa lub rooj mus rau rau tom no, peb yuav los ci ua noj ua kev zoo siab rau ob lub tsheb nyob sab tod na. No ces yog kuv tsev neeg xwb os, tsis hu leej twg li, hu yus tsev neeg xwb tiam sis mas coob kawg nkaus li na. No ces nqa los rau yom. Ntxim qab tshaj li na. No kuv tab tom yuav nqa mus cia ces tus lam tias txhob maj ces nws thaij tso no, no ces peb los zaum na, peb tsev neeg xwb os. Los ntsib nej li no xwb os, peb mam li sib ntsib dua na.